Caan ṭha caan sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmaisa bik ah hmin thangṭhat um seh. Thuthang ṭha ruang rak suak khawmtu fanu fapa nan zate tlunah taksa thinlung thlarau damnak thluasuah thar Bawipa in lo pe hram seh. Cule tuizan ah hin tuiṭum ah kan crusade zan hnih te kha si mai i tangmi kha a ziang ti thupi ciamco va rel ding ciamco kha a hleice i subject va lak ciamco kha ka tum nawn lem lo i, asinain tuizan ah ka nunnak hi lang um ruangah Peter kuatkhatnak Bible ca keng kan zoh ding i, Peter kuatkhatnak bung 1nak a zaten sim theih ka tum hnik ding i, kan laklawh deuh si le lak tla kan bang ding i, Peter kuatkhatnak cang 25 tiang a um i, cang 1 ihsin cang 25 tiang a um i, ka siar nawn lo mai ding i, cang khat hnu cang khat ka rawn sim ding ruangah kan thusim bawmtu ding sawnah, Peter bawmtu ding sawnah kan thupi kan feng thei deuhnak dingah Korin kuatkhatnak bung 1 cang 31, cang 30 ihsin cang 31 ka siar ding i, cuihsin Peter ah khan cang khat hnu cang khat kan luhcilh mai ding i, kan thupi ah thianhlimnak phun thum ti si ding i, thianhlimnak kan timi hi ziang ciah so si timi kha thianhlimnak phun thum tiah ka ṭhen ding i, cucu tuizan i Pathian thu kan hlawm awk ding a si ding i, kuatkhat Korin bung 1 cang 33 khat ka siar ding. Khrih Jesuh thawn pehzom aw i nan nunnak ah hin a hram a thawktu cu amah Pathian a si i, amah hnen ihsin Khrih cu kanmah i fimnak ah a tuah a si. Khrih thawngin kannih cu Pathian thawn kan rem aw zo. Pathian ih mithiang ah kan cang zo i a luatmi kan si zo. Curuangah Ca Thianghlim in zokhal a uartu cun Bawipa ih tuahmi lawngah uar aw seh, tiah a ti. Thu kan siarmi kan zate hrangah Bawipa in thar thlawn suahsak hram seh. Thianhlimnak phun thum ti ka sim ding i caan tawite sungah a fiang lo zet tla si men ding nain thaizan tla ṭul le kan bet leh ding i, pakhatnak ah Peter kuatkhatnak kha a zate sim theih ka tum ruangah ka rawn siar cih ding. Jesuh Khrih tirhthlah a simi keimah Peter in Pontius, Galatia, Cappadocia, Asia le Bithynia peng i ralhrang bang i a ṭhekdarh awmi, raltlan bang i a ṭhekdarh awmi Pathian ih hrilmi pawl nan hnenah ca ka lo kuat. Jesuh Khrih thu nan thlunnak dingah le amah ih thisen i thiantermi nan sinak dingah nannih cu kan Pathian tumtahnak bangtukin hrilmi le amah ih Thlarau in mithianghlim ih tuahmi nan si. Pathian zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah tlamtling tein um hram seh, a ti. Pakhatnak i kan theih feng ṭul zet i ka ruahmi cu Pathian i thianhlimnak si. Thianhlimnak phun thum kan rawn ṭhen dingmi ah hin pakhatnak thianhlimnak cu Pathian i thianhlimnak si. I Pathian i thianhlimnak hi sersiamtu Pathian a si ruangah Pathian i thianhlimnak cu zianghman i a rawi ve lomi, sual i rawi ve lo, amah lawnglawng i a neih theimi thianhlimnak a si ruangah hi Pathian i thianhlimnak hi zohman i ṭawmpi khal a theih lo i, amah vek i thianhlim khal a theih lo i, sersiamtu Pathian a si ruangah a sersiammi ni le thlapi le arsi hman khi Pathian i thianhlimnak i si ta ahcun an thianghlim lo, a ti. Job ah kan hmu ti. Curuangah sersiamtu Pathian a sinak i amah Pathian i thianhlimnak cun a vun ṭhim ding cun kha sersiamtu Pathian a si thianhlimnak ah a famkim i, curuangah cui Pathian i thianhlim vekin zohman i a thianhlim thei lo ti kha pakhatnak sim ta ka duhmi si. Bible ah a hnuai ka rawn sim leh ding i, a lo kotu Pathian cu thianhlim vekin nannih kha thianghlim uh ti um ruangah, mi hrek in khami kha Bible in a lo kotu Pathian a thianhlim ruangah thianghlim uh ti sisi, kan thianhlim lo le van kan kai lo ding. Curuangah Pathian vek i thianhlim tum ding ti zong kan zirh aw ṭheu. Pathian vek i thianhlim tum ding hi Pathian khal in in beisei lo ti kha pakhatnak theih ta ṭul. Ziangruangah Pathian hin amah vek cakci thianghlim ding hin in beisei lo tile, sersiamtu Pathian in a neihmi thianhlimnak hi sersiammi hmuahhmuah in zohman in an nei ve thei lo ti kha pakhatnak van fiang ta sehla. Cumi kan feng lo le, Bible umzia kan kaih lo le, Pathian in thianghlim uh ti si ti mah lam rak thianghlim ta rak ciamco timi khami thianghlim thei le mi thianghlim i ruat aw i, thianghlim thei lo le mi thianghlim lo i ruat aw hi kan tam zet. Curuangah tuizan i ka ron ṭhen dingmi khal hi a sau lem lo ding nan a ṭha zet deuh kho maw? Curuangah a umdan te na kaih ngah le Bible na siar tik le nangmah ten Bible umzia fiang aw ka lo ti rero mi kha si. Curuangah pakhatnak tu ka ron bet ding kha Jesuh Khrih i tirhthlah a simi keimah Peter in a ti kha. Pontius, Galatia, Cappadocia, Asia le Bithynia peng i raltlan bangin a ṭhekdarh awmi Pathian i hrilmi pawl nan hnenah ca ka lo kuat. Hi Pathian in ziangmi a tumtah ti le Jerusalem ah Thlarau Thianghlim a pek i Pentecost ni ah kawhhran a din hnu ah harnak a karh ciamco i zumtu pawl kha an hrem ciamco hi. Zumtu pawl kha ziangruangah Jerusalem ah Pathian in a hremter ti le hremnak a um lo le zumtu pawl kha Jerusalem ah an um ringring ding. Jerusalem ah hremnak a karhter i zumtu an hrem ciamco tikah zumtu pawl kha Jerusalem ah an um ngam lo hi. Jerusalem i ummi zumtu pohpoh kha raltlan vekin hrem ṭiah hmun tin ram tim ah an ṭekdarh ṭheh si cu. Cumi an ṭhekdarh cia cu ziang ruangah ti le Jerusalem i an theihmi thianhlimnak rundamnak thuthang ṭha kha khai raltlan bang i a ṭhekdarh awmi pawl in an fehnak hmun kip ah karhzaiter hai seh ti Pathian duh ruang si ti. Hallelujah. Kha cumi cia le nan hnenah ca ka lo kuat kha Jesuh Khrih thu nan thlunnak dingah le amai thisen i thiantermi nan sinak dingah nannih cu kha lo. Jesuh Khrih thu nan thlunnak dingah le ti amah i thisen i thiantermi nan sinak dingah amah cu kan Pa Pathian tumtahnak bangtukin Pathian hin sual i hrin zomi, Adam i si sual i hrin zomi, sual ci hrin zomi pawl hin kha sual cia i pai, sual ci hrinmi hin thianhlimnak in Pathian hi pan ding sisehla lamzin hrek kan thleng lo ding. Na thianhlimnak, ka thianhlimnak hin Pathian hi pan ding sisehla, na thianhlimnak le ka thianhlim cun lamzin hrek a thleng lo ding. Cu Bawipa na thei cia so khaw. Sual i hrin hnuah maw? Curuangah ṭhatnak in Pathian pan ding sisehla, tui ka sim vekin, keimah ka thianhlim vekin, thianhlimnak in ka hnenah ra uh in ti ngaingai sehla, na thianhlimnak, ka thianhlimnak hi lamzin hrek a thleng lo ding ti hi Pathian a thei. Curuangah thianghlim Pathian hin thukam hlun i a puanawk zik khalah a puanawknak ding hmun cia kha ti thianghlim ṭheu. Curuangah thianghlim lo Moses a rat le na kedam phoi aw ti kha si mai. Curuangah thianghlim lo in tlang Sinai tlang par i a phuanawk hmanah thianghlim lo pawl tlang hram tiang thlen khal Pathian a thiang, a siang lo. Curuangah Pathian i thianhlimnak kan timi cu amah Pathian lawnglawng i neihmi thianhlimnak a si ruangah sual i tluse zomi zohman hi Pathian vekin kanmah tein tuahnak ṭuannak in kan thianghlim thei nawn lo i, curuangah Pathian in ziang a ti? Jesuh Khrih thu nan thlunnak dingah le amah i thisen i thiantermi nan sinak dingah nannih cu a ti. Curuangah van kan va kai theinak ding i kan thianghlim theinak ding cu Sinai tlang dan na thlun le thlun lo, a thianghlim na ei le ei lo lamah si hmaisa loin leilung sem hlan in Pathian in a Fapa Jesuh Khrih sawn khi sual i hrin zomi hrangah Pathian hnen kan thlen sal theinak dingah, kan thianghlimnak dingah Pathian in a rak ruat lawk cia ti. Hallelujah. A rak hril cia ziangtikin leilung sem hlan in. Tuiṭum khalah ka rel tam. Curuangah leilung sem hlan i Pathian i idea hi thei a feng a ṭul so khaw ka ti ṭheu mi si. Curuangah nang le kei sual i hrin zomi hin kha Pathian thianghlim hnen i kan va thlen theinak dingah cun ziang a ṭul ti le ti thianghlim kan ṭul hi. Cumi ti thianghlim kan ṭul ruangah kan thianghlim theinak dingah cun Jesuh Khrih le a thisen kha nangmah le keimah a zumtu pohpoh Pathian thinlung i mi thianghlim kan va si thei lehnak dingah Pathian in cuih a Fapa Jesuh Khrih cu leilung sem hlan ihsin a rak hril zo i, cuih amah Jesuh Khrih thisen zumnak i zar i mi thianghlim i cohlan ding hi Pathian in a rak duhmi le a rak tumtahmi khal a si. Pathian sunglawi seh. Kha. Cang thumnak. Cang hnihnak ka ron siar bet hrih ding. Kan Pa Pathian tumtahnak bangtukin hrilmi le amah ih Thlarau in mi thianghlim ih tuahmi nan si. Pathian zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah tlamtling tein um hram seh. Amah Pathian Thlarau in mi thianghlim ih tuahmi nan si, a ti. Curuangah kanmah kha kan thianghlim a si lo ih, Jesuh Khrih thisen ruangah Pa ih thinlung ih mi thianghlim ih in cohlan hnuah, cuih a zumtu pohpoh cu Pathian ih mi kan sinak Thlarau Thianghlim pek ih, cuih Thlarau Thianghlim a co ih a neitu pohpoh cu catuan daih khuitawk ah Pathian thinlung ah mi thianghlim ih tuah nan si ti. Hallelujah! Nangmah a si hmaisa lo, keimah a si hmaisa lo. Curuangah thianghlimnak kan tahnak tla hi maw a bang aw lo. A mak zet. Khristian cio cio tla hi maw a mak nasa. Mizoram ih taksa thianghlimnak rel tla cu mi bang lo deuh zo in sin zo. Kan duh ah ka va feh ih, Kawhhran upa hi an ra khawm ih, kunya hi an ei ṭheh. Kawhhran upa kha an sen ṭheh. Cu ka zoh hi ka mang hi an bang tuk ih, sa nan deh pek mu si hi, hi nan ra luh ka ti. Zohman in rak kawk dah hai hlah kha ka. Ka va feh ih, a thianghlim Pathian nan biak ruangah thianghlim uh ti ka sim cu phawkek kek in zoh lo siang. A va thupui lo ih, an ti. Mizoram ih kunya ei lo rel ca a man lo rih. Hrekkhat hin kunya le kuak kha kan do zet ih, mawi lo tukin kan do zet ih, a hrek cun ziang an ti. Khai kunya va ei le kuak va fawh kha culture ve ti ruak men, Mizo vek ti. Kan tam zet cu. Laimi khal kan len awk lai ihsin tikur hun aw pawl. Phanhi kan hun awk vekin kuak hun aw hnam kan si tikah, a khami thianghlim le thianghlim lo kha hrekkhat ahcun na tuk ih rel ih vankainak tiang a ṭhih ti zong rel an um ve lala cu. Curuangah ziangmi hi ha kan ṭhen thiam lo tile van kan kainak ding zong ih thianghlimnak cu kuak na fawh le fawh lo, kunya na ei le ei lo lamah a si lo. Leilung sem hlan ihsin Pathian in a thisen in lo thianghlimter ih, cumi a zumtu pohpoh cu Thlarau ih hminsin ih, cuih Thlarau hminsinnak a cotu pohpoh cu catuan daih vancung Pathian fa kan sinak le van rocotu kan sinak ding ih Thlarau hminsinmi a neitu pohpoh cu nangmah le keimah le mi thinlung ah si hmaisa lo. Pathian thinlung ah khin catuan daih mi thianghlim kan si ti. Hallelujah. Aw, cumi cu ka ron bet sal ding ih, amah Pathian vek cun zokhal a thianghlim thei lo ka timi a si. Kuak ka fawp lo khal le, kunya ka ei lo khal le, tui ka sim vekin ka thinlung ka khuaruahnak a thianghlim thei cuang lo. Khami umzia kha kan theih lo tikah Laimi in ziangin nun kan tah aw tile kuak fawp pa in ziang a ti. Kei cu kuak ka fawp nan maw ka thinlung nanmah vek borhhlawh lo haw kho a ti tho tho. Kuak fawp lo pa khin kuak fawp pa khi a zoh ih, ai, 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 Kawhhran upa kha hril lo ding, tu tiang kuak ka phiat thei lo a ti kha. Amai ṭhatnak zawn khan a tah a thianghlim thei cuang lo. Minung hi an ti. Tuzan cu cemnak lam si ka ron lo khi lai nik. Minung hi ziang ruangah kan rem aw thei lo ti hi leilung tlun psychology mifim pawl an tah so kho. Minung hi ziang ruangah so kan rem awk thei lo ti hi an hawl le an hawl, an hawl suah an hmuhmi cu a tam tuk ih malte van rel ṭheh man lo ding ruangah malte ka ron rel ding ih an hmuhsuahmi cu ziang si tile minung thinlung khaan hi khaan tampi um ti si maw? Minung thinlung khaan hi luhmuh ih khaan a um ṭhimnak a ti. Khavekin secret khaan an timi thuthup khaan a um. Curuangah social an ti luhmuh ih khaan kha khaan li in ka ron ṭhen ding ih cuih thinlung cu pali tein ka ṭhen ding ih ziang ruangah piangthar cio cio kan rem aw thei lo ti. Cumi cu ka ron sim duhmi si cu thlarau lam um hrih lo in taksa an hmuhsuahmi maw? Ziang ruangah tile khai khaan pali, minung thinlung khaan pali kha a tum dan le a tet dan kha bang aw rep cia sehla kan bak, kan rem aw ṭheh ding ti si. Ziang ruangah kan rem aw thei lo tile a hrek kha luhmuh ih khaan kha a fiak tuk. Luhmuh ih khaan a fiak tukmi le luhmuh ih khaan kau tuk a rem awk thei lo. Piangthar hnu khal a rem awk thei cuang lo re. Ziang ruang tile a hrek kha luhmuh ih khaan kha a fiak tuk hi maw? Pawl tla an thei lo. Dam maw tile dam ti tawk si me. UN lam ziang nan bang ti tluang lo, an ti cem si mai. Van suh biat ngam ni khan um nawn lo kha tin. Kha vek lumui khan fiak tuk pawl kha thil san tlan duh lo. Thil na sang ding i nan phai hlai ka lo sang le ti ding i a lo sang ding voi khat. Voi hnih na va san le khon nanmah ten lei ve hmen uh, mi san lawng lawng an ti ding. Anmah i an mamawh mi kha anmah ten nei ṭheh ve mai. Anmah kha mi thil va san ciamco an duh lo. Kha vek minung pawl kha rawl i sawm an thei lo. Lamzin ton vek ah rawl in ei aw ti pat cang lamzin a sawm sawm a kel si lo. An ti. An duh lo rere. Kha vek lumui khan bi tuk kha a pianthar kha le a bi thotho. A kau cuang lo. Khami kha a lumui khan kha a fiak tuk nain hi lam lumui khan cia a kap cia khan ziang a um ti le. Secret an ti, thuthup khan a um ve. A lumui khan kha a fiak tuk nain a thuthup khan kha kau tuk. Min sim hlan ti le sim lo mai. An hmuan thlang nu fala naupai kha min hin a sim lo. Kei thawn sai lo ti mai. Nangte nan hmuan thlang nu naupai te na thei lo maw ti thei e. Jesuh in sim lo ti kei thawn sai lo pi ti mai. Asinain khat lam kha lumui khan kha a kau tuk i thinlung i um lo kha rel an hmang. Tuah lo ding khal mi promise an pe cia. Kha vek pawl kha kom men ding ah an ṭha. Pawl men ding ah maw? Khoi tawk khua lam a tlon kha le rualpi an nei thei. Mi theih an nei thei taktak. Kha vek kha cu rawl i sawm an ol tuk lala. An lo le ding i, nan ei lai maw si ti, aw ti. Ra ei ve hmen a ti, ziang so nan hme ti, nga ti, a ka ti thei zo, suak ve mai aw, a ti, a ṭhua ve mai ti. Lamzin kha rawl i sawm aw, thaisun ka fanu birthday kha lamzin ah kan tong aw, ka va lungawi ve kha la ding, an ti mai. Mi zia kha mi lo thei lo. Asinain a lumui khan kha a kau tuk i, a kau tuk i, khat lam kha a fiak tuk tikah thuthup a kilkhawi thei lo. Nan rak um pang si le khawvel si si. Aw, cu vek minung maw ka rak si ti kha thei aw mai. Cu kha kha mi a ding rem ṭul. Kha vek kha an lumui khan a kau tuk i min thuthup an sim ding i sim hlah maw thuthup si ti kha le va sim aw ti vek ro. Zaho ka sim hmaisa bik ke aw ti ro. Va feh ding i cutin cutin an ti hau kho. Sinain mi va sim hlah maw ti vet vet. Sim hlah aw in ti nan ti la. Thuthup kha a kilkhawi thei lo rere. EC meeting a to kai, a sual le phorh hluah hlo mai ding. Nangmah hi hril kan lo tum nan, an in lo kan kuat a ti vi. EC meeting thuthup kha a phorh a vi. Kha kha lumui khan fiak tuk pan a rem lo. EC a hril nawn lo, thuthup a rel thei lo, a ti mai. A rem awk thei lo. Cucu ziang mi si ti le, van kainak ding i thianhlimnak le thianhlimnak lo si lo, personal thianhlimnak si kha. Ka ron sem leh ding kha mi kha. Cumi cu personal thianhlimnak, bulpak dinfelnak le thianhlimnak kha van kainak kan ruat pang ṭheu. Van kainak ah hin personal thianhlimnak le thianhlim lonak lam a si hmaisa lo. Lumui khan fiak zet pa khal, lumui khan kau zet pa khal, Pathian hnen i a thlen theinak ding thianhlimnak cu leilung sem hlan ihsin Pathian in Jesuh kha a thianhlimnak a hrilsak ti. Hallelujah! Cui a thisen a zum pohpoh tu cu, a zumtu poh cu Thlarau in a hminsin ruangah lumui fiak le fiak lo lam a sai lo. Thuthup phurh thei le phurh thei lo lam a sai lo. Curuangah kha vek pawl kha tui ka simmi kha si. Kom ding men ah an nuam. Annih cu suh lomi tiang tiang an sim mai ding. An pun lin kan ti pei cu. Tuisun ziang so na ti ti. Canada lam in paisa an kuat i ka va tho an ti mai. Ziang za an ti lo kha le 10,000 lai in kuat lo ziang an ti mai. Lumui khan fiak tu pawl cu, ai, khi lam in paisa an la kuat an ti bang ti le, aw, an ti. An rel nawn lo. Ziang zat ti le malte. Kha kha, kawhhran upa hril tlak an rem aw thei lo re. Lumui khan kau pawl kha pawl men ding an nuam ka ti kha. Mi promise an pe ciamco i an tuat an hngilh mai. Rawl i tla an sawm i an hngilh. Aizawl ah kan rualnu hi a lu mui khan a kau tuk, rawl in sawm i hngilh lo ziang. Crusade kan tuah i, cucu a rai ai sia peng tlawng rak kai tlang kan si cu. Hi tluk lawmlam Bawipa i lo hman ka lungawi dan hi maw? Aizawl ah kan tong a thei va lungawi um ve, a ti pastor pa kha, pastor pa sia peng hi thei lo thla in ruat si kei, tlawng kai tlang hau kho kan si. A ti rel ciamco i tui ṭum rawl ei lo cu ngah lo, kan inn ah rawl ei tengteng ding, a ti. Aw, chairman le pastor si maw la ka ti. Tlawngkai nili zan maw, tlawngkai nili zan. Pastor pa nang khal, chairman khal, sia peng khal, nan pathum in, a ti. Chairman pa tlawngkai nili zan a ni te inn ah, ti a ngan. Kan va feh i, rung leng au, a ti cu. Ka thinlung ten a si ding ti ka ruat zo kha kha. Rung leng au, a ti. Aw, kan ti, kan lut i kan to. Rawl i tuah ti kha um hlah. A ṭong ciamco i kan pawl awk lai pawl kha ti tlawng kan kai lai pawl a sim ciamco i. Nazi 6 le khua i khawm ding si 6 kim zik thlang. Ka thinlung ten Jesuh rawl i tin an rel dah lo ka ti. Cu a naunu in, a naunu thawi um an si, a naunu in i ko i, Sia saw, 6 le khua i khawm ding si, sia tu tiang nan tlun lo, khawm kan tlai lo ding maw? Na un rawl in sawm si. Kan suang lo pi. I sim lo pi ti ko cu kha. I sim lo pi. Kanmah hman tu zing buh ṭhing kan ring, kan ring tum si si ti. Ka u cu, pastor tin hin a sim hlah maw, zaangfah te nangmah lawng thei aw, a ti. A naunu le fim kan ti cu, ziang khalo le kha khawm tla kan tlai pang ding. Hotel i kan ei ṭul ding hi, hotel i ei ding kan ti, nan thuruah thaw zet nan ti zong kan in a rualnu in, a naunu sawn cun in hruai i hotel ah kan order cu hla fing 10 hrawng a sak kha kan thleng man nawn lo. Khavek lu mui khan kau tuk khan um. Thlan ram cam sak maw, ram thumnak ka thlen cun ka lo hngilh lo ding ti an thleng ding, an lo hngilh ṭheh. A cia khan lo tuah lo. Kha kha pianthar le thar lo a saing lo timi si. Curuangah thuthup kha an puang, annih kha an uam thei lo law law. Khan linak a thleng bal lo, khan thumnak ti lo ka sim men ke. Minung thinlung khan thumnak pawl hi ziang an ti ti le, kan Lai ṭong in na bik cu mah le mah thei aw lo ti si. Hakha ṭong in mah hngal lo kan ti. Cucu Lai ṭong in a na bik si cu. Mah thei awk lonak, mah le mah theih thei awknak kha, khan kha a fiak tuk ti le khon, mah le mah ziang ka si ti thei awk lonak khan kha a tum tuk i. Farah zet si lian tuk vek i mi nih rel awk hmang. Pungsan se em em si, sikin tai uar tuk ti vek pawl kha mah le mah thei lo si cu. Ngali hmasi tam em em, sikat tawi ti tuah ve ring ring ti vek kha mah le mah thei lo khan si kha. Kha kha Laimi in a hmutu ningzak an ti men kha si. A firtu ningzak lo, a hmutu ningzak ti vek kha si kha. Kha vek kha an pianthar kha le kha vek kha an hmang tho. Mingo cu an samsen le an mil. Dum tuk i samsen ter ve cia tuk ti vek ta kha. Kha vek kha mah le mah thei awknak khan. Tawk seh kha vial. Siapa nin ṭhua tuk tlan an ti pang ding tawk seh. Malaysia kum 3 pastor ka ṭuan. Thlacamnak vek kha an rak tuah, an ra sikat tawi ten rak hruk in unau pawl. Mirang pawl cu sikat tawi ten hruk kha le an tonak ding to kheng si ṭha ten an to, an ke te ten suang i zianghman a lang lo. Khuitawk ah kha to ding ti kha ruat lo. Mi ṭhitum awknak inn vek i tuah kha le khan sikat tawi ten ra i to kheng sang kha um nawn lo, zial rori a to si. An hup a cawk nawn lo, hitin an to, hitin an phen. Hmailam kha zoh ngam ṭhu ṭha lo ti hrawng hrang an mi an zo. Sim uh, ka ti. Nan tonak ding hmun ta thei men uh, ka ti. Ka simi kha mi si cu. Kha vek kha pianthar lo ve a hlo cih cuang lo. Mai zia kha maw? Khami kha personal si kan neih le neih lo, thianhlim le thianhlim lo ti vek khan nan ta awk, kan ta awk ṭheu tikah van kainak tiangah a ruattu kan tam tuk. Pathian hin a ti, van kan kai theinak dingah cun mifim te maw, mi aa te maw, farah maw, milian maw, dan thlun maw, thlun lo maw, Pathian hmai thiam kan co theinak ding le mi thianghlim kan si theinak dingah cun leilung sem hlan ihsin ti, hallelujah. Leilung sem hlan in Bawipa ih ruah ciami le duhmi cu a Fapa Jesuh Khrih cu a rak ruat lawk zo ih, curuangah cuih Fapa Jesuh cu nang le kei ai ah thi in a nak ih luang thisen in Pa ih thinlung ih kan sual cia hmuahhmuah tleng fai in Pa ih thinlung ah mithianghlim kan va si leh dingmi hi nangmah ih tuah le ṭuan lam si hmaisa loin cuih Jesuh thisen cu Pathian in catuan kan thianghlimnak a pom ti. Hallelujah! Cumi tak cu himi hi a thupi tuk ih ziangtin ka rel ṭheu tile Khristian thianhlimnak kan ti. Khristian thianhlimnak an ti lo si le khon ziang an ti tile Jesuh Khrih kan thianhlimnak ti si ih, curuangah mi hrek in ziangtin thu kan sim ṭheu tile Jesuh ih thianhlimnak cu ka thianhlimnak kan ti. Ṭong hi theih feng ṭul kho maw? Jesuh ih thianhlimnak cu ka thianhlimnak a hman lo. Jesuh in amah ih thianhlimnak tattat a nei. Tui ka sim vekin amah Pathian kha thianhlimnak tattat a nei. Nang le kei thianhlimnak a um ve dang tein Jesuh ih thianhlimnak kha na va ṭawm thei lo. Jesuh ih thianhlimnak kha na ṭawm in ka ṭawm thei lo ih kha amah Jesuh sawn kha Pathian in kan thianhlimnak ah a pom ti. Hallelujah! Cumi tak cu Korin ah ziang a ti. Curuangah Adam ih kan sinak cu thihpi in a phum ih Jesuh ih thosal nun in ṭawm ih Jesuh ih sung ih kan va um ruangah amah Jesuh cu Pathian in kan thianhlimnak, kan fimnak, kan tlennak ah Pathian in a tuah zo a si ti. Hallelujah! Jesuh ih thianhlimnak kha na thianhlimnak si loin amah Jesuh sawn kha na thianhlimnak si. Hallelujah! Cumi tak cu religious dang kan timi batai dang pawl ih an neih thei ve lomi si. Ka ron sim fiang ding. Buddhist pawl in Kawlram ah cu Pathian an ti. Kawlram ah cu a cin ciamco, a cin ciamco ih cumi tak cu Pathian an ti ih Kawlram ah khal in cin dingin, tuah dingin, zuam dingin a zirh ruangah Kawlram ah a zumtu Buddhist pawl cun ziang an tuah? Anmah te bulpak thianhlimnak in Kawlram ah vekin an cin ciamco ih asinain Buddhist pawl in an Pathian Kawlram ah kha, Kawlram ah cu ka thianhlimnak tiang ah lo. Kawlram ah cu ka felnak tiang ah lo. Kawlram ah cu ka tlannak tiang ah lo, ka Pathian ti lawng ah. Kannih Khristian cu ziangah kan danglam ce ti le bulpak in kan thianghlim si loin kan biakmi Jesuh Khrih khi Pathian in kan thianhlimnak ih a pom ruangah Jesuh cu ka Pathian ti lawng a si lo, Jesuh cu ka thianghlimnak. Hallelujah! Muslim pawl in Allah cu ka thianhlimnak a ngah lo. Curuangah an cin, an cianmi si, an tuahmi si. Kannih Khristian thianhlimnak kan timi cu tuah le ṭuan si hmaisa loin mithianghlim Jesuh sawn kha Pathian in leilung sem hlan ihsin kan thianhlimnak ah a pom ti kan theih le veten kanmah kan thianhlim hlanah Jesuh cu ka rundamtu ti lawng a si lo, Jesuh khi ka thianhlimnak si. Hallelujah! Curuangah Pathian thianhlimnak ṭawm bantu cu zo? Jesuh lawnglawng si. Pathian vek ih thianghlim thei cu zo? Jesuh lawnglawng si. Curuangah thianghlim thei lo nang le kei kha Jesuh sung ih kan um cia in kha thianghlim thei lo, fel thei lo nangmah le keimah kha Jesuh cu kan thianhlimnak dingah Pathian in leilung sem hlan ihsin a rak ruat lawk cia vekin Jesuh sung ih kan ron um cia khan amah Jesuh sawn kha Pathian in catuan daih kan thianhlimnak ah a puang. Hallelujah! Catuan daih kan thianhlimnak ah a pom zo. Cumi a zumtu pohpoh cu kan sungah Thlarau ih in hminsin ruangah thuṭhennak ni ah Pathian hmaiah, a hmaiah, Pathian hmaiah khin phuhrun awknak um riai loin ralṭha zet in kan din ngamnak ding cu Jesuh Khrih sung ih kan um ruangah a si. Pathian sunglawi seh. Cucu zaangfahnak tokham hmaiah a ti ringmi ka si. Zaangfahnak tokham hmaiah na va din venak ding le ka va din venak ding le ralṭha tak ih Pathian hmai ih phuhrun awknak um miah lo ih ka thlen theinak ding cu kanmah bulpak thianhlimnak ah si hmaisa loin Jesuh Khrih ah mithianghlim kan si kha zumnak ih kan theih le veten catuan daih hminsinnak Thlarau Thianghlim in pek ruangah a si. Pathian sunglawi seh. Cang thumnak. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa le a Pathian cu thangṭhat uhsi. In zaangfahnak a tum ruangah Jesuh Khrih cu thihnak in a thoter ih nunnak thar in pe zo. Curuangah a nungmi ruahsannak in kan khat ih Pathian in a minung pawl hrangih a retmi ro cu co dingah hngakhlap in kan um. Cuih ro cu nan hrangah vancungah a lo retsak ih a siat thei lomi, zohman ih ruk thei lomi le a ziam thei lomi an si. Pathian sunglawi seh. Cuih van ro kan co theinak ding cu Jesuh Khrih sungih kan um ruangah kan ruahsannak kha khuitawk ah um. Ka fel le van ka kai ding ti kan ruahsan nawn lo. Ka fel lo le hell ka tla ding ti kan ruahsan nawn lo. Bulpak thianhlimnak ih van kai tum pawl cun ziang an ruahsan? An ruahsannak kha anmai fel le fel lo ah a ṭhum aw si cu. Curuangah anmai fel le fel lo ah an ruahsannak a ṭhum awk ruangah cuih an ruahsannak cu a nung thei lo a ti. Kannih kan ruahsannak cu ziangah a nung? Kan ruahsannak cu keimah ka fel le fel lo, ka thianhlim le thianhlim lo ah si hmaisa loin, Jesuh Khrih cu catuan daih ka thianhlimnak a si ti kan theih zo ruangah catuan ih a nungmi Jesuh ah kan ruahsannak um. Hallelujah! Cumi Jesuh kan neih cia le nang le kei kan ruahsanmi cu ruahsannak nung a si. Pathian sunglawi seh. Cuih ruahsannak nung a neitu pohpoh cu Jesuh Khrih ih ro a cotu ding kan si ih, cuih ro cu khuitawk ah kan co ding ti le lei ah si hmaisa loin van ah ro cu kan co ding a si. Pathian min thangṭhat um seh. Cang 5nak, ni netabik ih langter dingah atu ih ret ciami rundamnak cu zumnak thawngin Pathian ih huham ih kilvenmi nanmah ih co ding ro a si. Va sunglawi ve. Pathian in damnak cahnak in pek sehla, a cabu ih zir tluan hle ih Pathian thukam thar hi a hrilhfiah zawngin ka dam sung ih ngan ka duh zet ih, ka thih hnu ih mi ron siar ding ih ngan ka duh zet nain ziangtik tiang ka sim ding ka thei lo ih, tui vek ih kan sim ahcun ca ngan caan kan nei lo tikah, keimah cun kum 60 tiang hrawng hi sim thei sehla, 60 hnu lam cun a sim lam aiin a ngan lamah caan ka pek ding tiah ka duh deuh ih, ziangte tui ka sim vekin a cang tete, a Bible te siar le khon kan ruahsannak, kan zumnak kan ti pawl hi a fiang cu. Laimi tla hin zumnak tla hi tu kan fiang lo ih, zumnak kan timi cu mit ih hmuh lomi theihfengnak a si ih, kannih cu ruahsannak le ruahnak tla hi maw, beiseinak tla hi zumnak kan ruat cu. Minung lam ih a suakmi zumnak ih kan ruahmi beiseinak cu ziang thawn a sai aw, khuimi ah a ṭhum aw ti le na hnai theimi a ṭhum aw mai ding. USA lam in, UN lam in, Malaysia refugee an ron lak ding na ti le khon kan feh ve leh mai ding a ti khan a zum ciamco ding ih, an lak sal lo an ti le kannih cu kan feh thei lo na ti lala ding ih, leilung tlun ih thil cang dan khan nangmah khan a thleng aw dual do mai ding. Asinain Bible ih a simmi zumnak cu hi lei thil kan theihmi kan hna hin in ti buai ban lo ti. Hallelujah. Cumi tak cu zumnak nung, ruahsannak nung ti Bible ih simmi si. Ka ron siar vivo ding, cang 6nak. Curuangah nan lungawi uh, harsatnak a phunphun nan tonmi ruangah caan tawite sung riahsia in um hman uhla, lungawi in um thotho uh. Ziangahtile hi harsatnak nan tuarmi cu nan zumnak a ngai maw ngai lo ti theihnak dingah a si. A siat theimi sui hman meisa in hniksak a si ṭheu. Cubangtuk in suinak ih a sunglawi sawnmi nan zumnak cu harsatnak a tuarsuak theitu si dingah hniksak a ṭul ve a si. Cule Jesuh Khrih a lang ni ah nan ṭhatnak le, sorry, thangṭhatnak le sunloihnak le upatnak nan ngah ding a si. Pathian sunglawi seh. Hmun kip zakip ah raltlan vek ih harnak a tuartu pawl, zumtu pawl kha Peter in ziang a ti? Zumnak ngaingai nan sungih um, um lo kha har nan tuarnak in Bawipa in a lo hniksak ṭheu a ti. Curuangah sui hman a ṭha le ṭha lo hniksak a ṭul ahcun zumtu ngaingai cu kan zumnak a hnget maw hnget lo, kan ruahsannak hi ziangvek a si ti khan hniksak a ṭul ve ih, cuvek ih hniksaknak a tuarsuaktu cu kan duhkhal ka sim zo. Cuvek ih hniksaknak a tuartu cu minung hnen lawng in a si lo, Pathian hnen in thangṭhatnak ngah ṭheu. Hallelujah! Cumi cu Bawipa nangmah a lo hniksaknak a si ti thei uh law, a timi a si. Amah nan hmu dah lo nain nan duhdawt, nan hmu lo nain nan zum. Curuangah ka ih sim thei lomi a maksakmi le a sunglawimi lungawinak nan nei. Curuangah a pahnihnak thianhlimnak kan timi cu tui ka sim vekin, nangmah na thianhlim le na thianhlim lo si hmaisa loin kha, Jesuh Khrih thianhlimnak zumnak ih kan comi tak kha Pathian in a zumtu hmuahhmuah catuan daih thianhlimnak ding ih Pathian ih a rak sialmi lamzin a si ti. Hallelujah! Sihmanhsehla ziang a ti, cuih lamzin cu thukam hlun lai ahcun a puang suak hrih lo ih a ong hrih lo ih, tuiṭum kan zir rero kha. Curuangah zo pawl in an thei lo tile Israel pawl in an thei lo. Israel pawl hi thianhlimnak pathumnak ka run rel ding, Israel in ka rel fiang ding ih, Israel mi pawl hi ziangmi ah kan tluk lo tile bulpak thianhlimnak ah zohman in kan tluk lo. Ka nolh ding, Israel mi maw? Ziang tluk in an thianghlim, ni riat ni ah vunzem an tan, Sabbath ni ah an cawl, Pathian in ei lo ding a timi sa thianghlim lo pohpoh an ei lo ṭheh ih kha. Ziang tluk in an thianghlim tile Israel pawl ih Pathian lungawiternak ding ih an ruahmi lamzin thianhlimnak cu Pathian in milai hi ziang vekin mi thianghlim ah in co timi lamzin kha thei loin, cumi tak cu Rom ih simmi si. Paul in ziang a ti? Ka miphun Israel mi pawl uh cu anmah ih hrangah ka riah a sia tuk a ti. Anmah rundam an si theinak dingah keimah camsiat um kha ning la poi ka ti lo ti. Ziangah Pathian an ṭan zet ti ka thei kha, an ṭan lo si lo maw? Pathian an ṭan zet ti ka thei. Biaknak tla an ṭan zet ti ka thei. Sikhalsehla an ṭan dan lamzin a hman lo ti. Ziang lamzin in? Zumnak lamzin in Pathian kha lungawiter tum loin, Pathian ih leilung sem hlan ih a timtuahmi Jesuh Khrih zumnak thawngin mi thianghlim si ding lamzin kha thlun duh loin, anmah tein tuahnak ṭuannak lamzin kha an duh ih, curuangah bulpak thianhlimnak lawnglawng an hawl ih, Pathian in zumnak lamzin a retsakmi kha an hnong a ti si cu. Curuangah bulpak thianhlimnak ah ziang tlukin thianghlim hai khal sehla, Pathian ih on ciami lamzin an thlun lo ruangah Pathian hnen an thleng lo ding. Asile, cuih bulpak thianhlimnak cu ziangmi saw thupi bik? Bulpak thianhlimnak le bulpak ih a feltu pohpoh in ziang ro an co ding tile, leilung ro an co ding a ti. Leilung thluasuah an co ding. Himi tak hi thupi. Curuangah Israel mi pawl cu Pathian dan an thlun ruangah ziangin taksa in, bulpak in an fel ih, a miphun zawng khal in bulpak in an fel ih, cuih felnak phun thum ka timi a pathumnak cu van kainak ding ih fel si lo. Zumtu khal van nun kan neih hnuah, van kai ding kan si hnuah, nitinte kan nunnak ah minung mithmuh in mi fel si. Hallelujah! Rualpi mithmuh khal ih mi fel si, kawhhran mithmuh khal ih mi fel si. Cumi nitinte kuak tla fawp nawn lo, Pathian ih duhmi tuah nawn lo kha van kainak si nawn loin, van nun neih hnuah leilung ih a thluntu pohpoh cu leilung ah Pathian in thluasuah pe ding ti Pathian sunglawi seh. Ka sim sal ding. Curuangah na taksa khal hi ka ti si kha. Thianghlim takin na ret ih ei lo ding na hrial ih Moses dan ah Pathian in tuah ding, tuah lo ding a simmi pohpoh hi taksa damnak hler a ṭha ṭheh. Curuangah na taksa in ei lo ding na hrial ih na thianghlim asile, a thianghlim ih ei lo ding Bawipa ih duh lomi a hrialtu na taksa rori kha leilung ah thianghlim tein na ret le Pathian in thluasuah a pe ding ti. Hallelujah. A thupi zet ho kho hi hi. Curuangah Israel mi pawl hi ngai hman uh. Bawipa ih dan an thlun thei ruangah van an kai lo ding. Asinain ziang thluasuah an co? Leilung tlunah mifim tam bik hi Israel an si. Leilung tlun ih thlaici thiam bik hi Israel an si. Tuni tiangah leilung tlun engineering tam bik kan timi pawl hmuahhmuah khuitawk ram an um khalah tu USA hman khi an USA thuthup thei thei, an rinsanmi pawl pohpoh cu an van zingzoi tikah an thi le sa in Israel mi hlir an si. Curuangah leidan ah bulpak thianhlimnak lamzin kha an thlun thei tuk ruangah Pathian in leilung rori ah hin a cawisang ih leilung rori ah thluasuah a pe ti. Mak deuh cu Israel hi ruat hman uh. Zum lotu pawl khal in, Khristian si lo pawl khal hin Israel ram an sim le khawn Holy Land an ti so. Israel ram an tlawn zik le Holy Land ka tlawng ding an ti. Kei tla July thla tlawn ka tum. Program dang tam tuk lo a si le khawn Bawipa ih zarah USA lam ih um innsungsang pakhat in, "Siapa, kanmah in kan lo sponsor ding, cemi hmuahhmuah kan lo tumsak ding ih na tlawnnak ca tein in ngansak ding," tiah an ti. Cuti tumsaktu nei na nana cu ka ti. Ka sim duh ziang si ti le, an ram rori khi Holy Land ti an ko ko. Cule an dan khi ziang an ti, Holy Law ti si. Ziang ruangah Holy Land, ziang ruangah Holy Law an ti ti le, an dan rori kha minung ih tuah cop si loin, amah Pathian rori in Moses hnenah Sinai tlang parah Pathian rori a pekmi a si ruangah an ram khal khi Pathian in Abraham hnen ih thu a kam ih a pekmi a si ruangah Kawlram thawn a bang aw lo. Ram dang thawn a bang aw lo ruangah an ram rori khi Holy Land an ti, Holy Law an ti, anmah khal Holy Nation an ti aw. Cuvek rori in an taksa hrang ih thil thiang lo kha an hrial. An hrial vekin harhdamnak lam khalah leilung tlunah top one an si. Sibawi lam khalah top one an si, fimnak lam khalah top one. Cucu tui ka ron simmi bulpak thianhlimnak kan timi cu si. Asinain ziangtluk in Israel mi in taksa dan thlun in, hrisel in, ziangtluk in fim khal hai sehla, van kai theinak lamzin ih Bawipa ih thianhlimnak ding a rak ruatmi cu Fapa Jesuh Khrih thisen zum a si ruangah Israel in an zum lo ruangah an kai lo ding a ti. Cutluk ih thianghlim thei pawl hman in Pa ih lung an awiter lo ih, nang le kei ve mai in Pathian hmaiah phuhrun awknak um lo tein kan din ngamnak cu zumnak in a si ti. Hallelujah! Cumi tak cu si Khristian thianghlimnak kan timi cu. Pathian sunglawi seh. Biaknak dang zohman ih an neih ve lomi si. Asinain kannih Khristian kan zir awk dan cu biaknak dang vek thotho thawn kan zir aw ih, kawng ya lo in kawng ya yoh me kan ti lalai. Himi tak hi si, leilung tlun kan nun lai khal ih rundamnak kan feng thei lonak le hnangamnak kan neih thei lonak cu Khristian hi sakhuanak a si lo ih, biaknak a si lo ih, asinain in rak hruai hmaisatu pawl in biaknak in in fehpi in hruai ruangah ding tein um awla, fel tein um awla van na kai ding, na ding na fel lo le na kai lo ding tiah kan zir awk ruangah. Curuangah ka lo sim kha, nan fale nan zirh kha thupi tuk ka ti kha. Thuphan per hlah, hell na tlak ding ti hlah. Khatin in ti ṭheu ruangah, thuphan per hlah, Pathian hell lo thlak ding tiah in sim ṭheu ruangah, Pathian kha ziang vekin in rak introduce ti le, thuphan voikhat te per maimai ih hell ih mi thlaktu dingah in rak introduce ringring ruangah kan ṭhan ti le ziang kan ṭhanpi thlang. Pathian hi duhdawtnak Pathian in kan ṭhanpi lo ih, duhdawttu Pathian in kan ṭhanpi lo ih, Pathian kan ṭih kan ti hi pawpi ṭih in kan ṭih. Cule khatin a zirh ringring ruangah a u nu tein thuphan a per ding a ra ding. Nu, a u cu hell tlak ding ti. Pathian in hell tlak ding ti thuphan per. An ti ring. Ana, a u ra ding ih, nang khan a tla zik cuang lo. Misual pa in ti kha. An ti. Khati khan. Khati khan nu le pa in kan zirh awk ruangah thianhlimnak le kan ngah thei lo cu. A poi zet mi si khami kha. Kan sungkua kan rak zirh awk dan tla hi ka ruat sal ih tuvek dinhmun ka thleng thei le ka lungawi tuk. Ka pa pastor si ve nan kan rak zirh awk dan a mak lo ih. Mak phek va dei van ṭah le khawn ṭap hlah. Samsaunak ti hrawng hra si rak ṭang. Palap sa ei le zun ceh nawn lo ti vek mai. Kan rak zirh aw. Tu tiang hngilh ka hngilh thei lo, kan na ha lai, kan ha hnin thlong, ka nu ka ha thlon kan ti. Inn parah va deng aw. Tlangak pa kha sia lak lo na ha ṭha in pe aw va ti aw kan ti mai. A tlangak pa cu a khoi tawk ha ṭha ha nei ke a ngaih na. Cu kan rak sumi kan ha te cu inn parah kan deng. Tlangak pa kha sia lak lo na ha ṭha in pe aw kan ti kan deng kan lungawi em. Curuangah na fale tal hi an nauhak te ihsin Pathian hi a ziang dang na thiam lo hmanah thuphan na per cing hin Bawipa in a lo duhdawt. Curuangah thuphan per cu Bawipa in a duh lo, per hlah tiah ṭha ten sim aw. Curuangah kannih cu kan nauhak sin kan ṭhan tikah hell tlak ṭih in kan ṭhang ve. Hell tlak ṭih ta rori in kan ṭhang khat in. Thil sual kan va tuah ngam lo khal khi hell tlak ṭih ta rori. Thil ṭha kan tuah khal khi van ka kai pang ah ti ta rori si. A poi zet hi hi. Kan rualpa in pakhat pa hin fapa a fa hi zirh ve ring ti cu. Ziang hmahmah Pathian in a tuah, Pathian hi ṭih aw na thei maw? A ti ringring. Voikhat cu ruah lo pin ruah sur ih rial rak thla ciamco ti van ihsin. A lak ih rial cu a fapa ten, "Ka pa hi ziang saw?" ti. A pa, "Rial, rial, rial," a ti. A va mak ve, ka hmu dah lo pi ti. "Aw, khuitawk saw rial hi an um?" a ti. A pa in, "Van ah." A fapa ten, "Zo saw tuah?" "Na aa lutuk, Pathian in tuah ka lo ti kha," a ti. A fapa ten, "Ka pa, ziangtin saw rial hi van ah an um thei?" a ti. Rial a thei nawn lo. "An um thei lo, an ra tla si mai. Um thei sehla thla ding saw, an um thei lo, an ra tla si kha." Kannih Baibal ti ve hi cu ngaihnak. Fale tu le pawl hmah Baibal by heart aw ti ve ringring, mah muah pakhat kha by heart si. Kawhhran upa pawl by heart kan zuam awk ti hmaiah siar si sehla, "Nang run siar aw," ti sehla, "Pathian leilung duhdawt tuk ruangah fapa neihsun a pek," ti ai bangin nan siar tluan hi ka zum lo re. Khami ṭheh le ta lai cu Bawipa cu tuukhal bang i tuu bangin khaltu sin ti kei. A kha ai bak kha na kat thei khi ka zum lo re. Van kainak le kai lonak cu si lo e. Leilung ah tui ka sim si cu. Thluasuah kan donnak le don lonak ding, innsungsang ah nomnak le nom lonak ding tiang kha khuitawk ah a hmu ṭi zo ti le Pathian felnak a hmu ṭi nawn lo. Jesuh Khrih cu kan felnak a hmu ṭi nawn lo. Nitin personal kan nun ah bulpak in kan fel le fel lo, thil ṭha kan tuah le tuah lo kha leitlun kan nunnak hmailam, kan hmailam nunnak ding tiang ih sungphiat chiat tuahtu si ti. Hallelujah! Cumi cia cun ziang ti thlang ding ti le kha ka run siar ding ih, cumi cia le ziang a ti. A lo kotu Pathian cu ka thianhlim vekin leilung khalah ka lo rundam hnuah hin nan taksa khal thianghlim tein ret ve uh law, cumi nan thianhlim ih thil ṭha nan tuah ahcun leilung ah hin thluasuah nan co ding ho khaw. Pathian min thangṭhat um seh. Cang 14nak. Ka run, mitu khat cang 8nak ka run sim bel hi ning maw? Ṭheh bal lo le thaizan le kan bet mai ding. Ca Thianghlim sung ih a ummi na innhnen cu, sorry, sorry, sorry. James lamah ka kat daih cu. Mitu khat cang 8nak te ka siar ti. Amah cang 10 ka siar, tu ka siar thlang maw? Hi rundamnak thu hi profet pawl in an hawlmi le an zingzoimi a rak si. Pathian in a lo pek dingmi hi zaangfahnak laksawng thuhla hi profet pawl in an rak sim sung ciami a si. Ziangtik ah so cuih caan cu a ra thlen ding tiah hawlsuah an rak tummi a si. An sungih a ummi Khrih ih Thlarau in Khrih ih a tuar dingmi harsatnak le cuih hnu ih a co dingmi sunlawihnak thu a rak sim cia tikah atuih caan hi a sawhmi caan cu a si. Pathian sunglawi seh. Cuih Jesuh, Fapa Jesuh pek ruangih mithianghlim lo cu mithianghlim ih cohlan, rundam kan si sal theinak dingah le vanro kan conak dingah le Pathian sunlawihnak kan ṭawm dingmi tuih zaangfahnak thuthang ṭha kan timi hi a ti. Thukam hlun lai ah Pathian in a profet pawl hnenah a thlam in malte tein a rak phuang ih, annih khal in an rak ngakhlap zet ih, rundamtu rat ding thu, David tesinfa si ding thu, cu pawl hmuahhmuah cu an rak phuang ih, asinain hmu ban loin, tong ban loin an thi. Pathian ih tumtah vek cekci atuih caan ah in pe ti, hallelujah. Cumi cu nang le kei hi a co ngahtu so khaw kan si, ti si cu. 12nak, profet pawl an hnaṭuannak cu anmah ih ṭhathnemnak hrangah si loin, nanmai ṭhathnemnak hrangah a si sawn ti kha Pathian in an hnenah a langter. Cutin profet pawl ih an rak simmi cu atu ah vancung ihsin run thlah a simi Thlarau Thianghlim ih cahnak thawngin Thuthang ṭha a phuangtu palai pawl hnen ihsin nan theihmi hi a si. Hi thu hi vancungmi hman in theih an duhmi thu a si. Pathian min thangṭhat um seh. Hitiang kha ti tawp ding ih cuih thianhlimnak cu a ti, ziang a ti? Profet pawl in a thlam in an rak sim a ti. Asinain kannih cun kan co, hallelujah. Hi na comi Jesuh ih zumnak ruang ih thianhlimnak thu hi ziang a ti? Vancungmi pawl hman in theih an rak duh zetmi hokhaw a si, a ti si cu. Ziang ruangah so Jesuh Khrih hi van sunlawinak tanta in leilung ah a feh, leilung ah a rat ti hi vancungmi in theih an duh tuk a ti. An mang a bang tuk. Ziang ruangah? Thianghlim, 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 in sersiamtu Pathian lawng a thianghlim, amah lawng kumkhua biak ding a si tiah siar cawk lo vancungmi in Jesuh cu van ih an thangṭhat lai ah cuih a siangpahrang tokham le cuih a sunlawinak le thangṭhatmi a sinak tanta in leilung ih a rat tikah hin vancungmi in leilung ahcun ziang so tuah va tum si ka pei? Ziang ruangah van sunlawinak a tan si pei tiah theih an duh tuk a ti. Ziang dang ruangah si lo. Na thihnak ding le ka thihnak ding aiawh ah thi in a nak ih luang thisen in Pai thinlung ih kan sual cia kholhfai in amah Jesuh a zumtu pohpoh cu catuan daih thianghlim kan si ve ih vanro kan co theinak dingah, hallelujah. Cuih thuthup cu vancungmi khal in theih an cak tuk ih ziang tikah an thei? Jesuh a thih cia in a hnak ih luang thisen in Pai thinlung kan sual cia hmuahhmuah vur bangin a varter hnuah cuih Thuthang ṭha a zumtu pohpoh cu Thlarau in in hminsin ih vanro cotu kan si. Hallelujah! Cumi nangmah le keimah rundam kan si vancungmi an theih lawngah, aw, himi hi si maw Jesuh leilung ih a ratsan cu ti kha, leilung ih a fehsan cu ti kha an thei ngah. Pathian sunglawi seh. Cucia le Hebru ka sim kha, cumi thlarau kan co cia le vancungmi pawl hman khi Pathian in ka fa ti a ti dah lo ruangah uktu dingah Pathian tuah dah lo a ti. Nang le kei cuih thlarau kan co cia in Jesuh ih thianhlimnak kan ṭawm cia in Jesuh ih uknak kan ṭawm ve ding. Hallelujah! Curuangah kannih kha ukmi lawng si loin a uknak kan ṭawm ve ding ih a ro kan co ve ding. Cuih thianhlim theinak cu personal thianhlimnak ah si hmaisa loin Jesuh ih thianhlimnak, Jesuh cu Pathian in ka thianhlimnak ah a cohlang a si ti kan theih le veten na taksa ka taksa Pathian vekin a thianghlim thei lo nain Jesuh ih thianhlimnak in ṭawm ruangah Pai thinlung ah catuan daihmi thianghlim kan si. Pathian sunglawi seh. Cuih nun a neitu pawl cun a lo kotu Pathian a thianghlim vekin leilung khalah na taksa kha thianghlim aw, na ruahnak kha thianghlim aw, na ṭuannak kha thianghlim takin na ṭuan le leilung ah thluasuah na dong ding so khaw. Kan zate hrangah Bawipa in thlawsuah sak hram seh.